Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue à l'île de la Réunion, bienvenue dans la zone océan Indien, bienvenue dans l'émission Koz pou nou. É ténin bonpé bienvenue aujourd'hui, parske bienvenue aussi à Saint-Leu, parske à Saint-Leu la, mon noir, néna zafèr i spas laba, zafèr, mon noir, néna zatanta osi laba, parske nou koné bien, parske lékip ke nou resoi isi zordi la, di anou konmsa, vien voir anou. Ouais, vien voir anou. An fèt, zot la ni vien, la ni voir anou, lémision i apèl Koz pou nou. Donk, vien voir anou pou gingn koz in pé avèk nou. Donk, sé pou sa ke nou lé dan lémision Koz pou nou. Anfèt, mi pèrd amoin in ti pé, mé lé pa grav kan mi pèrd amoin konmsa, parske mi retourn amoin kont ou avèk, mi koné pa, Guy Noël, parske sé li le leader du group Vien voir anou. Sé sa, Guy Noël ? Eh oui, ouais. Moin sé Guy Noël, le leader du group Vien voir anou de Saint-Leu. Ah. Mi kouriz aou tout de suit, parske néna talèr la di amoin, sé pa vien voir anou, sé vien voir anou. Voir, voir. Avèk in W ? Voilà. W, voilà. Ah, li lé ékri avèk in W mèm, lé bon, dakor, alor. Alor, Vien voir anou, dopi konbien de tan sa, hein ? Ben, le group i égzis dopi 26 an déza, donk i dat, se group-la. Donk, na demoun fine voir azot, hein ? Ah oui, na bonpé, bonpé de moun. Ah oui, dan lé zané, dizon, promié konsèr moin la komansé, sété an 89, 90, 91, la tourn a fon, la. Ouais, ouais. Ah oui. Ben, la té vien débuté, mèm té ankor zenn. Té ankor zenn. É Guy Noël, ou lé pa tousèl, parske néna osi Guinaël avèk nou, hein. Guinaël, sé la fiy, voilà, sé la fiy, voilà. É Guinaël, bonjour. Aou, kan le group la lé né, aou té pa ankor. Non. Mi sipoz. Voilà, ou la dékouv le group apré konmsa, hein. Nou nora lokazion talèr d'an revenir in ti pé konmsa. Mé avan, mi retourn amoin avèk out papa pou parl in ti pé plis du group, hein, parske le group, 26 an, fine sort dé morso, fine sort dé album, non ? Non, non, sé promié album la. Promié album, sa ? Promié album, oui, voilà. Parske le promié album la, sé sa ? Voilà, sé sa, voilà. Sé La Fèt la Salèt ? La Fèt la Salèt, La Fèt larivé, voilà. Ouais. Nou pé pa dir ke ou vien pa de Saint-Leu, puiske sak i reprézant azot, sé bien la fèt de la Salèt, hein. La Fèt la Salèt, voilà. Hein, hein. Sa lé inportan, voilà. Ouais. É Saint-Leu i revandik ali bien, parske dan prèsk tout morso, i parl de Saint-Leu. Saint-Leu, voilà. Hein ? Poukoi, ou yèm vréman out vil la, Saint-Leu ? Ah, bien sir. Néna bonpé de moun i vien Saint-Leu, i vien abité. Ah oui. Ah ouais. Sé in landroi, lanbians la. Ouais, ouais, ouais. É donk sa, sé out promié album. Promié, voilà. Apré konbien ? Prèsk 25 an, 26 an ? Ouais. Hein ? Voilà. Poukoi avoir atandu osi lontan ke sa pou sort in album ? Ben, ou koné, défoi, lé konmsa, hein. Ouais. É défoi, té sèr rien, sort lalbum dirèk konmsa. Mé la, ou la vi, la sorti, mé trankil, pas bien. Mé Guy Noël, kan ou la komansé, na 26 an de sa la, CD, laser, konm na in pé i di, té égzis pa ankor, sa, non ? Té égzis pa, non, té kasèt. Té kasèt ? Voilà. Hein ? Ouais. É ladan, lavé, zot té komans koi, an tan ke mizisien d'orkès, zoué dan lorkès, mé sinon an tan ke shantèr ? Non, la té sort, té antann shantèr avèk le group Vien voir anou mèm, donk nou té shanté konmsa. Sa sé bann shanson i dat, sa. Ouais, ouais. Sé bann shanson, bann promié ke moin la fé. Mé apré, nou la fé osi la mizik variété osi. Ouais. Nou la zoué in pé dan le mariaz, zoué in pé bann trin festin, alor. Ouais, hein. Voilà, in pé dan lé bar, tousa. Ouais, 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 hein. É dan zot group Vien voir anou la, bon, zot lé nonbré, hein, pa mal de pèrsone. Voilà. Na pa mal lé la, talèr nou va voir, zot va ni zoué in morso pou nou, parske normal ke dan lémision Koz pou nou, eh ben, i vien zoué in pé. Pi na dot osi, pèrsone lé pa la. Néna inn lé pa la, mé ke nou koné bien, i apèl Martin. Hein ? Ben, Martin, li sé in shantèr, i abit pa tro loin de shé moin mèm. Donk, de tanzantan, nou akonpagn ali in pé, li té vien in pé la mézon, zoué in pé avèk nou. Ben, Martin, voilà, mi pans sé son katrièm album, la, bientôt. Katrièm album, voilà. Martin. É li shant in ti pé osi avèk zot, alor ? Ben, tanzantan, oui. Tanzantan, li vien défoul in pé avèk nou. Ah. Voilà. Kan li ram pa. Voilà, kan li ram pa. Kan li ram pa. Parske Martin na in morso i apèl Mi ram, mi ram. Sak mi propoz, sé ke nou rogard in ti kou se morso-la. Lé bon ? Ouais, ok. Ok, alor Martin, Mi ram, mi ram. Apré, nou rovien apré. Alé, à tout de suite. Mon kèr lé konm in bato, la pou dériv an plin mèr. Mé dopi ke moin la vi aou, mi konpran pi amoin ditou. Pourtan moin lé déza pri, mé moin la pèr d'èt anglouti. Oui, moin lé konm in toutou, manzèl oir rann amoin fou. Ou lé konm in ti sirèn, ou la paraliz tout mon sistèm. Partou, mèm si la mèr, mé moin mi rèv pou fé out bonèr. Oh, mi ram, mi ram, pou moin rant dan por, kouran lé tro for, li véra la moin dan bor. Mi èm navigé, la mèr lé azité, mon kèr lé ankré, mé li pa rod pou chaviré. Oh, mi ram, mi ram, pou moin rant dan por, kouran lé tro for, li véra la moin dan bor. Mi èm navigé, la mèr lé azité, mon kèr lé ankré, mé li pa rod pou chaviré. Mi èspèr k'avèk lo tan, ma gingn suiv lo mouvman. Oui, ma vèy kan nora lo van, pou gingn donn amoin lélan. Mé atansion pou lakostaz, moin la fine pèr lamaraz. Mé i fo pa k'mi oubli, pou moin gingn évit la rouli. A ou mèm mon bousol, ou mètra pa moin dan la kol. Pou ke nou dé ou a bor, i gingn ariv ziska bon por. Oh, mi ram, mi ram, pou moin rant dan por, kouran lé tro for, li véra la moin dan bor. Mi èm navigé, la mèr lé azité, mon kèr lé ankré, mé li pa rod pou chaviré. Oh, mi ram, mi ram, pou moin rant dan por, kouran lé tro for, li véra la moin dan bor. Mi èm navigé, la mèr lé azité, mon kèr lé ankré, mé li pa rod pou chaviré. Oh, mi ram, mi ram, pou moin rant dan por, kouran lé tro for, li véra la moin dan bor. Mi èm navigé, la mèr lé azité, mon kèr lé ankré, mé li pa rod pou chaviré. Oh, mi ram, mi ram, pou moin rant dan por, kouran lé tro for, li véra la moin dan bor. Mi èm navigé, la mèr lé azité, mon kèr lé ankré, mé li pa rod pou chaviré. Oh, mi ram, mi ram. Ben, nou rovoila apré le morso de Martin, Mi ram, mi ram, hein, mé kisa i ram pa dan la mizik ? Parske dopi sé zané-la, hein, la mizik, sé pa in afèr lé fasil, hein, sé pa in afèr ousa mi vé dir ke i fé konmsa, hein, dopi dé zané. Èske la u dé moman dir, dé moman in pé de solitid, prèsk a la limit, ou dé kré ? Ah, kré sirtou, oui. Ah, dé kré sirtou. Ah, oui. Sirtou dan la vag, laba, sé le kré de la vag. Non, mé apré, mi koné la mizik, lé pa fasil. Ben, apré, ou éséy rès dedan, konm la, konm ou yèm osi. Donk, ou rès. Koué i pé fé tenir in group osi lontan ke sa ? Sé koi ? Bah, i fo yèm, konm di la. Fo yèm. Fo yèm la mizik. Hein ? Lantant, bann mizisien, tousa, sé lé mèm oubien la shanj in ti pé antretan ? Dizon, la bas, Jimmy lé touzour avèk moin, avèk mon ti frèr Frédéric, ke li lé pa la zordi, li travay, li lé touzour la. Pascal, le frèr, li osi, la fé parti, vien oir nou, li la zoué avèk nou la. Parske moin lé la, li la donn in bon koudmin. Ouais, mèm son bra lé kasé, mèm son bra lé kasé, ben, li la gingn zoué. Ben. É apré, Bernard, li vien d'arivé, le klavié. Dakor. É apré, Guinaël, voilà, promié, li vien d'arivé. Guinaël, la, ou na konbien d'tan ou shant avèk le group konmsa ? É apré, nana Jean-Luc osi, san oublié. Jean-Luc, Jean-Luc Moutien, voilà. Ouais, ouais, hein. Alor, Guinaël ? Ben, pa tro lontan. Konbien d'tan a pé pré ? Alor, lé promié morso ou la fé, parske moin la, nou la vi aou dan le clip Zatanta, Hein ? Parske sa, sé in morso la bien marshé, sa, Zatanta la. Parske sa lé vié, sa, morso la. Oui, oui, sa lé vié, sa. Nou lavé parl de sa dernièrman, parske nou lavé fé in émision de kuizine ansanm, nou lavé parl de sé Zatanta la, nou lavé shant mèm osi an live se morso la. É nou lavé aou Guy Noël dan se morso la, ou fézé le kèr. Alor, sé dernièrman, ou fé le kèr, sé in ti pé tout lé morso de papa. Oui. Hein ? Ouais, ouais. É koman la ariv aou sa ? Parske la shanson, ou lé né dedan. Té bèrsé dopi tan pti dedan, non ? Hein ? Kan té gingn pa somèy, sé parske la mizik té tro for, non ? Sé pa sa ? Hein, dakor. É apré, nou na dé troi dalon osi, laba Sin-Leu, laba, néna osi Ignace ki vien de Sin-Leu, laba. In dalon zot osi ? Oui, oui, sé in gran kamarad, oui. Nou la dopi dé zané. Sé in gran shantèr, konm di. Ah oui. Ouais, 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 ouais. Ignace, li travay a Stella Matutina, li. Oui, voilà, voilà. Hein ? Oui. Ben, sé Sin-Leu mèm, hein ? Voilà, Sin-Leu mèm, voilà. Ben, bèrsé dan la kann a sik pandan dé zané, dé zané. Ékout, ant, ben, laba na mizik, non ? Ah, mi koné pa sa, i atir sa, moin. Parske non, lontan, banna i di té avé, té avé sa, moin. Dan fon Kolimason, lavé, té mont kanmèm. Ben, avèk Rochefort, la ravine té koul. Té ravine té koul, mizik té mont. Mizik té mont. Ah, konm la, sé dolo, pa la rivièr, vréman, la, i mont pi, hein. I mont pi, i mont pi, ouais. Ah, réshofman klimatik, sa pétèt. La, tout i shanj, hein. Voilà. Hein, nou ékout in ti kou Ignace, alor. Oui, hein, i fé plézir anou in ti kou. Ben oui. Lé bon. É apré, in ti omaz a demoun Sin-Leu. Voilà, voilà. Lé bon, alor, Ignace avèk son morso Karibichik, apré nou rovien apré. Alé, a tout de suite. O néna lontan oté, moin la pa rotourné. Mon promié plézir kan mi ariv laba, bras papa, momon. Apré mon frèr, kroi amoin, mi pans mon pla favori. Mi pans mon kari, mon rougay mang, mon pla d'ri blan. Momon fé amoin plézir, na 5 an moin lé lot koté. Domin mi ariv oté, prépar mon ti kari bishik. Momon, moin la ni èksprè dan la sézon bishik. Moin la anvoy momon daoté, momon prépar amoin sa. Na lontan mi rèv mon bishik, dedan mèt piman i pik. La mi sava manzé ziska mon vant lé rasazié. Momon fé amoin plézir, gat pa mon ti kari. Apré ma rakont aou la vi mi amenn laba Pari. Momon fé amoin plézir, na 5 an moin lé lot koté. Domin mi ariv oté, prépar mon ti kari bishik. Momon, moin la ni èksprè dan la sézon bishik. Moin la anvoy momon daoté, momon prépar amoin sa. Na lontan mi rèv mon bishik, dedan mèt piman i pik. La mi sava manzé ziska mon vant lé rasazié. Momon fé amoin plézir, gat pa mon ti kari. Apré ma rakont aou la vi mi amenn laba Pari. I fo pasians oté, ou rès laba lot koté. Tout i mank amoin, solèy, la fami, lanbians mon péi. Sorti lé désidé, mi sa pran lavion. Artrouv la fami, tout mon bann zami, manz mon ti kari. Momon fé amoin plézir, na 5 an moin lé lot koté. Domin mi ariv oté, prépar mon ti kari bishik. Momon, moin la ni èksprè dan la sézon bishik. Moin la anvoy momon daoté, momon prépar amoin sa. Na lontan mi rèv mon bishik, dedan mèt piman i pik. La mi sava manzé ziska mon vant lé rasazié. Momon fé amoin plézir, gat pa mon ti kari. Apré ma rakont aou la vi mi amenn laba Pari. Momon fé amoin plézir, na 5 an moin lé lot koté. Domin mi ariv oté, prépar mon ti kari bishik. Momon, moin la ni èksprè dan la sézon bishik. Moin la anvoy momon daoté, momon prépar amoin sa. Na lontan mi rèv mon bishik, dedan mèt piman i pik. La mi sava manzé ziska mon vant lé rasazié. Momon fé amoin plézir, gat pa mon ti kari. Apré ma rakont aou la vi mi amenn laba Pari. Momon fé amoin plézir, gat pa mon ti kari. Apré ma rakont aou la vi mi amenn laba Pari. Ében, nou lé de retour, nou lé de retour, kom dizé Ignace dan le morso nou vien voir la, pa dan son morso la, mé an tou ka dan son dernié album, Retourné. Hein, Retourné, parske son dernié album i apèl Retourné, parske li la parti pou li revni. Ouais. Donk, li la retourné, égzaktoman kom nou, nou la fé la, nou la lès ali shant in morso, nou la parti boir in kafé pou nou retourné. Voilà. Voilà, égzaktoman. É nou la retourné, nou lé pa Sin-Lé, nou lé vréman isi mèm dan lé studio de Kanal Austral Piment TV, avèk Guy Noël é Guynaëlle. Guynaëlle, oui. Deux L E. Voilà. É le group Vien Voir, Vien Voir Anou. Vien Voir Anou. Voilà. Hein ? Vien Voir Anou. Kisa, néna 26 an de sela, la désidé ke se group-la i apèlra Vien Voir Anou ? Ah, sa té in konba ankor, sa, pou le non, hein. Ankor. Non, parske nou mèm, bon, in moman doné, lot la di lot non, la di Dubuisson, parske mi sort dan kartié Dubuisson, hein. Oui. Épi la di mèt le group Dubuisson. Lavé tèlman non, apré, ma di, bon, bin, mèt Vien Voir Anou. Hein, omoin tout moun va ni voir sa. Bin, va ni voir anou, nou té kozé. Mé, an fin de kont, le non la bien adapté. Ah, ouais, ouais. Bin, demoun té vien mèm. Té vien mèm ? Ah, oui. Hein ? Moin, koman té zamé té zoué dan in group, sa té apèl le group Initil. Ah, Initil, alor. Bin, té trouv pa le non, té trouv pa le non, Initil, alor. Mé bon, Vien Voir Anou lé méyèr, ah, sé oui. Bon, hein. É pourtan, se group-la, la franshi dé zané, dé zané, 26 an pli tar, zot lé ankor la. É èske dan sé 26 an-la, la u in périod ousa lété arété, la, épi pèrsone té shant, pèrsone té fé pi rien ? Bin oui, lavé in périod parske ma parti larmé an Frans. Ouais, hein ? Donk an 92, donk la arété, le group té dan eskal, konm di la. Apré la, kan ma revni, la komans dousman, dousman, in ti konsèr par isi, par la. Ouais, ouais. Mé apré, nou la repran trankilman. Ouais, ouais. Voilà. É la, dernièrman, zot la sorti lalbom, hein, oui. Kat tit, kat tit, hein. Voilà. Mon Pays, Daria. Sé koi Daria ? Oui, Daria, sé in morso, sé in istoir, ou rakont. Ah bon ? Ninport koi, alor, ou rakont in istoir. Rakont in istoir. Voilà. La sézon Zat, sa, tout le moun i koné. Voilà. La sézon Zat. Alor, sur Zat, la, hein, sé in gran istoir, sa, parske i paré ke Zat, pou bann demoun La Rényon, i koné Zat, hein. Voilà. Zat, i pous rienk Sin-Lé ? Non, mintnan, Zat i pous in pé partou. É banna i mèt dolo avèk, i aroz. Mé anou, nout Zat Sin-Lé, la pa bezoin dolo, sa. Hein. Li, kan li gingn la pli, é le Zat Sin-Lé, la, li pous dan ros osi. Li alé, konm di. Ouais, hein. Li pa bezoin la tèr, li. É le gou lé méyèr ? Ah, lé dou. Hein. Sa le méyèr. É sé le sèl landroi a La Rényon i vann Zat an ta, dan le bor shemin. Voilà, Sin-Lé, voilà. É ou la fé in morso, la apèl ali Zat an ta. Zat an ta, voilà. Mé kan ou la fé se morso-la, la, bin, Zat an ta, tout sa nou voi dan télé, koméla, la, lavé poin sa. Non, té égzis pa sa. Té égzis pa sa. Non, non. Donk, ou lavé in longèr davans, ou, kan ou la ékri se morso-la, non ? Bin oui, bin oui. Parske mèm moin, kan ma fé se morso-la, bin, na bon, bonpé té antann la parol la, mé ma fine déza antann dé pèrsone, lé pli vié, i antann, mé i di konmsa ke Zat an ta, Zat an ta, tout sa, moin té konmsa, bann sketch sa, i fé la TV. Bin, mi di, mé donk sé moin mèm la invant sa. Ah. Apré, dot pèrsone la invant sa, bin, dopi tan zèn, bin. Ah bon, ouais, ouais, ouais. Bin oui. É sa, sé le frui in pé anblématik de Sin-Lé. Ah oui. Ouais, sé le frui, voilà. Hein, hein. Mé d'ayèr, dan le klip ke nou vèra talèr a la fin de lémision, la, ou voi bien ke sa va zis dan landroi ousa, ousa Zat i lé, voilà. Zat i lé. Voilà. Hein, hein. Lété vréman la sézon Zat, la, kan ou la parti fé le klip ? Voilà, voilà, la sézon, la. Ou atann la bone périod. Ah oui, ah oui. Dakor. Alor, Guynaëlle, ou yèm sa, ou Zat, hein ? Lé bon ? Oui. Lé rar, nou, nou manz sa, nou, parske i fo alé Sin-Lé pou gingn sa. Hein ? Ah oui. Sèt par isi, lé plat, la pa tro le gou. Mé le grin, i fo pa èt avèk sa. Non, mé fo konèt manzé. Fo konèt manzé, parske si ou la mal manzé, le grin i trang, hein, ou la, ou atéri lopital Bèlpièr, laba, ou Zirshanj, hein. Lé bon. Mé le grin lé pti, i trang pa. Épi apré, le dernié morso sur lalbom, i apèl La fèt larivé. Oui, hein, La fèt larivé. Sé koi, sé in séga lanbians mèm ? Ah oui, séga lanbians, konmsa. Parske tout bann morso, sé plito lanbians, ou non ? Ah, lanbians, voilà. Hein, ouais, ouais. Ou la pa fé bann ti morso dousman, kolé, kolé, séré, séré, non, non, dans, machin konmsa. Non, non, non. Ah, ou touzour été vréman séga lanbians, hein. Voilà. Voilà. É Guy Noël, la osi, la suiv parèy séga lanbians osi. Sé sa mèm ou yèm, oubien ou lé in ti pé plis zénérasion, bann jenn ou i vé in ti pé plis de love, dé trik konmsa, non ? Non, séga mèm. Séga mèm out zafèr alor ? Ah bon, donk, laba néna Zat, épi néna Margoz osi, parske i paré ke Margoz, amèr, i suiv la rasine. Mèm sa, non ? Bin, konmsa, non ? Doi konmsa mèm, mi koné pié, doi konmsa mèm, hein. É non, an bon fransé, i di, les chiens font pas des chats. Donk, si papa i èm séga, bin, osi, i èm séga. Kwak lé pa vré dan tout lé ka, mé an tou ka, sé out zafèr osi. Oui. Hein ? Lé bon, alor. Alor, lalbom ke zot la sorti dèrnièrman la, mi oi té fé avèk Studio Sonji. Oui, voilà. Ouais, zot la kit Saint-Leu pou alé Saint-Joseph laba pou anrozistré. Ah, bin oui, la parti rod lo son, voilà. Sonji laba. Bah oui, in ti koukou, Sonji, mé remèrsi ali parske li la donn anou in bon son kan mèm, lo promié albom la, ah oui. Remèrsi bokou parske li la fé lo klavié dsi osi, hein. Ouais, ouais, ouais. Li la zoué pou nou dsi, voilà. Hein, ouais, ouais. Mé remèrsi ali, voilà. Dakor, alor, OK, alor. Bin, trè bien. Alor, ékout, sak nou fé, sé ke nou koz dopi talèr la, mé a in moman doné, fo nou arèt koz in ti kou, épi apré, fé in morso ansanm pou bien oir sak zot lé kapab. Nou koné ke zot lé kapab, nou na lo klip ki pas shé nou laba, épi na lalbom, bien antandi, tousa, mé in ti morso an live dirèkteman isi, hein, lé pa parèy, hein. Oui. Alor, nou na in pakèt de moun lot koté laba, nou na in klavié, nou na in gitar. Ah, moin, ma fé la gitar, moin, hein. Oui. Nou na in basis, nou na in batèr, épi, ah, ou pran la gitar, voilà. É Guénaël, ou fé lo kèr. É lo morso, sa va èt lo morso Mon Pays. Mon Pays. É nou fé se morso la. Ansuit, apré, nou rovien, nou koz in ti pé si Mon Pays. Bon, OK, sé bon. Sé nout péi. Pa rienk ou, té mèm osi, non ? Ah, nou tout. Guénaël osi, non ? Nou tout. Lé bon, sa tni la osi, lot koté laba ? Oui, nou tout, nou tout, alor. Tout, tout. Lé bon, alé, a tout de suit, alor. Mon péi la lé bien zoli, moin lé dan in paradi. Solèy, la limièr i klèr dan lo kèr réyoné. Mon péi la lé bien zoli, moin lé dan in paradi. Solèy, la limièr i klèr, anonsan pou la pé. La pa bezoin fé la pousièr, fé la pé mé pa la guèr. Si domin la limièr i klèr, anonsan pou la pé. Lévolision fine arivé, i fodra trouv in manièr. Si domin la limièr i klèr, anonsan pou la pé. Anon ! Isi dan mon péi, la ras lé mélanzé. Lo noir, lo blan lé ansanm, i marsh la min dan la min. Isi dan mon péi, la ras lé mélanzé. Lo noir, lo blan lé ansanm, i marsh la min dan la min. Mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli. Isi sé La Rényon, mon frèr. Mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli. Anon shant pou la pé. Mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli. Isi sé La Rényon, mon frèr. Mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli. Anon shant pou la pé. Mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli. Isi sé La Rényon, mon frèr. Mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli. Alon shant pou la pé. Mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli. Isi sé La Rényon, mon frèr. Mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli. Alon shant pou la pé. Ébin, nou rovoila. Banna la kit anou, la parti, la amenn zot klavié avèk zot, le batèr, lavé in pé la min té amaré. Kosa i ariv ali ? Bin, li la fé in ti opérasion, in ti opérasion son min. Li la gingn zoué, bin, li la gingn zoué, li la donn amoin bonpé d'mal, oui. Bin, voilà, voilà. Non, mé konm la, lo ti frèr lé pa la, le batèr, nout group anou, la, vien oir anou, lé pa la, mé isi, li gingn zoué lo batri isi. Ah. Mé li la rann anou sèrvis. Dakor. É le klavié, sété ki ? Bernard, sé in nouvo, sé in nouvo, voilà, li vien d'arivé avèk nou, voilà. É le basis ? Sé Jimmy, li la touzour été parti avèk nou mèm, li. É la, li té an kolèr avèk moin, parske kan ou règ son gitar bas laba, dan le fil la kasé, li té oblizé pran le mienn. Or, le mienn, sé in gitar bas kat fil. Kat fil, li, sé in sink kord, ouais. Donk, du kou, li la adapt ali, parske in mizisien, in mizisien, li lé oblizé adapté, voilà. Voilà, hein, pou nou règ Guénaël dèrièr, o kèr. Hein, é ou fé le kèr sur tout lé morso du group konmsa ? Hein ? É o kèr konmsa, na ke Guénaël oubien sinon na dot pèrsone osi ? Ke ou sèlman, hein ? Dakor, alor, OK. Super. É kat morso an CD aktièlman an sorti konmsa, ke nou pé rotrouv dan tout lé bak, puiske moin néna in kod bar dèrièr, donk ou pé rotrouv partou. Non, non, pou linstan, pankor mèt. Pankor mèt pou linstan ? Non, pankor mèt ditou, anfin, la mi vann a la min konmsa, konmsa, la. Voilà. Hein, ou mèt an tar dan le bor shomin ? Voilà, sa, konmsa, an tar. Konmsa, an tar. Dakor, alor. OK, é sinon, koman i fé pou gingn zoinn aou, pou pouvoir avoir lalbom, oubien pétèt pou fé dé prestasion, parske zot i fé osi dé prestasion. Oui, oui, sa zot in group, hein. Dayèr, zot i vien voir la. Bin, nou vien zoué pa tro lontan la. Nou vien zoué vandredi, nou vien zoué a la fèt de la Salette, hein. Hein, ouais. Ouais, é bin, si ou pé apèl amoin, ou kontak amoin, sé, mon niméro sé 06 92 60 48 72. Dakor, alor. Lé ékri la, hein, Richard, lé ékri, lé la. Lé bon, alor, OK. Alor, nou profit ke nou lé la konmsa, parske ou koné, kan ou fé de la mizik toultan, la, in pé d'moun i donn aou in ti koudmin, i donn aou in ti pé soutien osi, défoi, in ti pé, ti remèrsiman a tout sé jan la. Sé pétèt lokazion osi, hein, in kaméra laba, gard lo kaméra, Ba oui, ba oui, pou dir mèrsi tout bann la, non ? Ba, déza, remèrsi lé mizisien, déza, ki la donn amoin in bon koudmin pou CD la. Remèrsi Sonji, ke vréman té sinpa avèk li, va. Bien spasé. É apré, remèrsi ma fanm Lola osi, ki la donn amoin in bon koudmin osi, voilà, ki lé la osi, de lot koté laba, fé in ti koukou. Voilà. Ke san èl osi, bien osi, lé pa fasil osi. Ouais, ouais. Li soutien amoin osi dèrièr. Bin oui, avèk mon garson osi, ki lé pa pu vnir zordi. Koman i apèl ? Avery. Ah ouais. Avery, voilà. Donk, li osi, li la fé parti osi avèk. Avèk Pascal, la fé parti, Jimmy, Frédéric, Jean-Luc é Moutien, lé pa la osi zordi. Donk, tout la fami, mèm lé zansien mizisien osi ki la fé parti du group Vien oir anou, bin, mi fé in sali. Mi remèrsi tout sa. Mé apré, remèrsi tout le moun, sé in ki soutien amoin, i siport amoin, le group Vien oir anou. Dakor, alor. Voilà. OK, alor. Sé in laba, tout le moun i koné le group Vien oir amoin. Ah oui. Vien oir anou. Ah oui, Vien oir anou, sé lé koni, sa, déza. OK, alor, hein, Guénaël, in ti mo pétèt a la fin ? In ti remèrsiman pétèt ? Remèrsiman a ma maman, ba, tout sak i soutien anou, i suiv anou. Ah, hein. Voilà. San zot, nou lé rien, koi. Tout bann kamarad i gard aou ? Oui. Dakor, alor. OK, bin, an tou ka, ou koné, lémision lé pa tro long, hein, nou, si pou kozé, nou koz ziska domin. Ba oui. Ou koné, an plis, ou koné, aou bien kozé, nou la fine fé lémision ansanm. Ou la fé kui koi, koi, nou la fé dèrnièrman la, lémision de kuizine, la ? Mi di, ni a baton morom. Baton morom, voilà. Ali di baton morom, baton morom, bin, moin, ma fé baton morom, la mori, pomdetèr. Voilà, voilà. Avèk in sos sitron. In sos sitron avèk. Inprovizé. Voilà, voilà. OK, alor, an tou ka, mèrsi bien, hein. Ah, mèrsi azot, nou artrouv la proshèn foi, hein. Bin, kontan, mé remèrsi Kanal Austral é Niela, Jean-Claude, Jean-Claude é Richard. Richard, lot koté laba. Voilà, ki fé in bon travay pou lé group de La Rényon, l'océan Indien. Vréman, super. Fo kontinié konmsa, san zot nou lé rien. Ah, inkièt pa, remèrsi azot. Bin, OK, alor, an tou ka, mèrsi bien. Nou lété dan lémision Koz pou nou avèk le group Vien oir anou, Guy Noël é Guy Noël. Guinaël. Guinaël. Voilà. É le clip tout de suite, Zatanta ? Bin, anvoy Zatanta. Lé bon. An tou ka, pa bezoin alé kashèt, parske la, Zatanta, la, i fé pa mal, i manz. Hein ? Nou rogard sa tout de suite. Alé, mèrsi, alé. Alé, nou nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de Koz pou nou. Kan i ariv mwa d'avril, prépar zot panié, zanonis arivé. Si bor somin péi vann sa, pou gingn in ti moné. Kan i ariv mwa d'avril, prépar zot panié, zanonis arivé. Si bor somin péi vann sa, pou gingn in ti moné. Nou lé kontan, fine arivé. Si sèl lé Zatanta néna bonpé. Nou lé kontan, fine arivé. Si sèl lé Zatanta néna bonpé. 1 èr bon matin, apèn lo zour i sava kléré. Li mont dan son bitasion, avan solèy i sava sofé. Son panié dan son min, li shoizi lo méyèr boté. Kan li la fini rod son kantité, li tann si la rout, li plas ali dan lonb razoté. Li di zordi la gingn moné. Nou lé kontan, fine arivé. Si sèl lé Zatanta néna bonpé. Nou lé kontan, fine arivé. Si sèl lé Zatanta néna bonpé. 1 èr bon matin, apèn lo zour i sava kléré. Li mont dan son bitasion, avan solèy i sava sofé. Son panié dan son min, li shoizi lo méyèr boté. Kan li la fini rod son kantité, li tann si la rout, li plas ali dan lonb razoté. Li di zordi la gingn moné. Nou lé kontan, fine arivé. Si sèl lé Zatanta.